hmuansak hmuanthlang thaithawh sawn tikcu lai fangte a si. Vok hrekkhat cun rawl an ngen ih an ngek ruangro. Cu laifangah arcang rak khuang ruangro tawk le arpi in ei ding a hmu ih a fale pawl ṭukṭuk in a ko thawm pawl tla cun cuih khua cu a luah khat. Cu laifangah Thluaite cun a naunu Himte hnenah cun, "Lalvenhim, tihang ding kan neih lo hi, kan hmuan ih simbawng khi va ṭawt aw," tiah cun aw ka hrang zet cun a nau Himte cu an hmuan ih simbawng ṭawt ding cun a hei fial. A nau Himte khal cu rak ngui men duh lo cun a hnap a von hnuk hluaphlo ih a vorhlam kut ih a hnap a von hnul hnu ah tla cun, "Zing tin, nitin rori sinbawng, sinbawng ti ringring ka ning tuk aw," ti zawng le peih lem lo cingin an khengkum se zet thlang, khengkum tum zet pakhat cu a keng ih an hmuan lamah sinbawng ṭawt ding cun a feh liam ta. Cu laifangah Thluaite khal cun buh a rak up fel ih an tihang bel ding tla cu a rak rawt hrut hro rero. Buai ih zet le a nu le a pa in an kawk pang ding ti phang zet in felfai zet ih tuangtim a tum laifangah an nauta bik Dongte tla cu an ihnak hmun ihsi tla cun a zing tho tla cu a rung ṭap tualto. Cule vetein Thluaite cun zamrang zet cun a kut kha kholh man lo cun a fen ar ah cun a kut vorhlam cu a von hnul hluamhlo ih zamrang zet cun an pindan lam pan cun a tlan lut. An nauta bik Dongte a nu hlam ih lungsia zet ih a rak ṭap tla cu a va pom lo li ih pawkpuan a ban hnu ah tla cun a ṭaangah tawkfang a cawi ih a taw a bensak theptho ih a thiam tawk tein a nau Dongte a oih hnu ah cun a itthat zik thlang maw ti cun a von her lo li ih a zaangah cun a pawten ti. A nau ṭhangphang thaw cun a bel rawnnak lam cu a pan ih nuam te ih a to hnu ah a tihang bel tla cu a von kholh ih a nau Himte in ih sinbawng a ṭawhmi suannak ding tihang ti tla cu a timtuah cia ṭhepṭhi. Hi lai caan ah hin an upa bik Lalte lawngte cu inn khalah a um lo. A ziang lehlam a tuah ding. A nau Himte sinbawng ṭawt tla cu a ra kir sal ih zumhnak in sinbawng zing tin deuh thaw hmuan ih sinbawng ṭawt ti fam cu sinbawng ṭawt khal a thiam ih a cak khal a cak zet. Cutikah a u cun, "Ziang a va si khal len hi ka nau Dongte hi a ṭhang pang ding, nangmah in buh khi a hmin ngah in buh bel rak rawt awla tihang ti hi rak to aw," a ti zawngah a nau Himte ih sinbawng ṭawh ciami cu a la phei ih an tapthlang lamah cun a cawi phei ih a ngiang hlon ṭulmi tete tla cu a hlon kerh ko. Cu laifangah cun a nau Himte khal cun, "Ka u khal hi tilh mifial le mifial lawnglawng," ti ahcun mehleuhli le hnapdop tlertli te cun a u Thluaite tla cu a met ruamro. Hiti vek ih an buaibai rero lai caan ah hin an upa bik Lalte ih zingleng tla cu a rung tlung ih, "Rawl ei nan man zo maw? Ka ril a rawng," tiah tappi lam cu a pan cih. Cu laifangah Himte ih buhbel zo le zo lo ih a rak cawi ṭheitho ih an tihang ti a rak toh zawng tla cu a va tong ngah. A ziang so tu tiangtiang tihang khal suang hrih lo, ziang so kan hmeh zik tiah an thirbel tla cu a von ong ih a rak lawng thluh. Upa bik e ti lo cun zianghman hmeh ding kan nei lo maw si, hiti vek rori ih um, ziang so kan tihang zik a ti zawngah a naunute Himte tla cun an upa bik Lalte tla cu a ṭih zet ti theih theih fahran cun mitmeng ti diadi te cun a hun zoh ih, "Hmeh ding kan nei lo, ka u in sinbawng ṭawt in fial ih cucu kan tihang kei, cucu si mai," tiah cun a ti. An upa bik Lalte cu mipa e ti loin mah tawk tlangval thiam thlang sisi, sumpai len lakluh thei ti nei ta lo. A man caan ah a leng ih fala a leng ih rualpi thawn an lek maw? inn a tlun le ve tein bawi bik vekin a um ṭheu. Asinain a pa khualtlawng a tlun caan ah hi cun a naule khal a dawt thiam ve zet fawn lala a si. Hringnun ah innsang tin ih kan khuasak dan tete pawl hi ṭha te ih von ruat sal tikah cun hnih vek maw suak, ning vek maw hang ih khatlam zawng ah cun lung a ti leng ih a ngai um ruangro ṭheu. Hringnun timi thuhla hi Pathian zar ih kan damcak a si ahcun felfai famkim deuh tein run thlah thei kan tum ding.